everyone. Latluida Sharung Show hili nathum katongali welcome sādalei. Aja tharāda khani episode kākahaina. Hi nathumwui katong khami manga eina hiyākha vākashapna. Ajawui special guest hi celebrity akhana, well known celebrity, katonga all over India, internationally theikahai mi akhana. A hi martial arts li ningsaklāk eina zatsā mina, black belt, first dan da samphangkahaina. Shillong lila, Shillong li tamsāya, chieina a hi Mumbai li fashion designing tamkhuiya. Ara ina hāngngaida theihaira, he's a well-known celebrity fashion designing, laga arui Bollywood wui A-lister bingwui designing da sāmida khaleina. He is none other than Asa Kazingmei, Lungharwui eina. Let's welcome him. Hello. Hello. Ringphālei. Ai, yeah, ringphālei. Ada ithum va, especially i kala ishi meiphung vang privilege na, na hithāda chapchai na aruihon hithāda unglaga nali samkaphang yang re da, but thāda kathāran samphangni khalei da ithum thāda phaninglaga leisāna, but thāda we are very much, like, privileged, ningshi. Laga chimang maningla nali, nawui atam kayākha ngazek leisālala, nali kaho tharan nana mathāntup atam chi kāmilaga rāmi chi ishi vang va great honor ya. Ringphānai, ningshi da latluida hāngda. Okay, thāda ini khararchan hi masāvāranglaga rimeikapta nali theingai mathāmeida, katheila thik zanga kha mathāmeida ya, na nganuilakha wui eina, nana khi ningchānglaga zatsālaga nawui thāda nawui struggle sārākahai, nganuilakha wui journey yang, chieina aja rāshungda as a designer chiwui khararchan teokhanāsa. Kashi nanglo jiakha ishi iva thāda big family wui eina rai. Laga thāda shimkhurla thāda sāpailāk kahaila maningla chotlāk eina thāda ringkahai shimkhur akha ngasai. Laga arui Mumbaili khalei tākahaina i hi. Okay, kha matric thāhaiphungkha class, matric thāhaiphungkha Mumbai tāhailaga, chili hunkha tāpamlaga thāda chiwui struggle kasā chiwui kachot chi. Lairik matamla, thāda mokthui kapai chi. Thāda miwui azingli, kateonao sālaga pamki kaji chi thāda, chiwui kachot chi thāda realize sākhuilaga hiva, lairik tamkhui phungra da, thāda ina realize sākhuilaga thāda Shillongli ungtamkhui. Shillongli BU tamkhuiphunglaga, arui iwui 12 kupnanai atam chili ina khikhala INFD wui brochure akha samphangai, designing. Khaleiliva nganuilakhava designer, fashion designer chila thāda matheiphungmana thāda. Ukhrul town kateonaoli thāda okthuikahaida. Kha designer chi hi matheisālala thāda interest pa china thāda second hand thāda dress thābing chila lokhuilaga thāda modify sākazamkhuilaga thāda ngasotnaowui semkhuina, iwui semkhuina thāda ya. Thāda interest leilāk eina leisai. Arui class 12 kupnanai chili ina brochure, INFD wui brochure akha samphangda chili theikhui. Designer kuphaiakhava thāda hithāda sāvāpai, hithāda sāvāpai chi chi teokha information chi zangkha. Thāda chili interest leikhuilaga thāda 12 kuphai chili ramvak. Shimkhurli ngasanyangakha shimkhurnala thāda mayāmi china, thāda thākha tātamsa da. Tākhavai khangarān sāmana, kha ishinala thāda, ishina thāda support sāki kajila chotlāk haowa, chieina ili ishi uncle akhana, shāvā kharā akhana support sālaga tamkhui samphangai. Mumbai, okay, chi tākahaina Mumbai tāhaowa, mayāda tāhaowa, chieina admission tāsālaga thāda tācham tāram eina, thāda tamkhui mamānlaga, college li tam mamānlaga thāda opportunity la tarākha samphangai. Thāda ithumwui thāda shanvai chonvai chi ngavai, khangavai chi theilaga thāda arui Salman Khan wui stylist akhana, Salman Khan wui stylist pa china approach sārāsai. Arui London Dreams chi kapda lei chieina awui long pant, jacket ta modify sāmilu da ya. Chieina okay da chi semmihaowa. Laga china first na, kha ini chili masamphangmana. Laga chiwui eina thāda tamrā mamānlaga tamkhui samphanga. Chi tamkhuiphunglaga arui thāda miwuili zingkum mati shikha ot sārai. Ot sāmamanlaga thāda order khuimaman. Ngashun shong hi ot vāsā, laga ngayā shong hi shimli ungkhop thai, thāda order sāmilaga yang, thāda kateoteonao eina earn sākhuimamanlaga thāda, calendar chi chithāda semkhuimamanlaga, iwui experience thāda mataisangmamanlaga, chithāda sākahai. Laga 2012 atam chili, arui Genex, Lakme wui Genex application shomi, chieina, ina INFT wui through eina apply sāi. Chieina mahailāk eina thāda select sākhuihaowa. Chieina arui chi show sāhaosa jiakha pheisā malei. Fees, collection semkhavai chila thāda pheisā tarākha darkar sāpapam. Chieina arui ishiwui INFT wui director pa china thāda ishiwui INFT wui eina ina first kashok sāhaida na, ringphānaida na ili, ina sponsor sāmira nawui show wui chieina thāda ringphānai. Ana tacham eina sponsor sāmida iwui show chi sākhui samphanga. 2012 wui iwui show hi thāda iwui vang big breakthrough akha ngasāi. Hina, hi khiwui vang eina thāda rākashokra jiakha va, ithum Varewui khangarānna, iwui hard work la zanga, ithum Tangkhulnao katongawui support eina kharāna. Ithumna i hithāda support masāsāsi jiva, i hithāda manga hithāda mazatrāsāmara. Chieina chiwui vang ningshiya. Laga arui chithāda tamkhuimamanlaga, tamkhuilaga, ot sārāmamanlaga thāda iwui Genex chi sālaga success sālāk kahai show akha ngasāi. Ringphālei, ada, interesting sāi kha, jiakha nawui haophok china hithāda martial arts wuili ningsangnai sālaga you become a designer ya, hithāda chi hithāda contrast sālāk kahaina kha, mai nanilaga ningsangngai chi theilaga ya. Ara thāda, athang nana teokha mention sāhaira kha nana, hi, profession khangateila thikleiya jila ya, kha nana as a designer kapangkakhui, kala especially nana deal kasā leather ya, chiwui chila teokha theingailei, thāda nana khiwui vang eina chili deal sāhao ya, thāda nawui speciality chi leather li deal kasāwui ya, kala nana, designer hi, designing as your profession kapangkhuiwui maram chi theingai. Arui ithum nganuilakha ot sāngai tarākha lei, kha ithum khilākra kaji chi matheirarmana. Kha arui ithumna sārāshung kaji, thāda ithumwui shanvai chonvai, chili thāda ina interest leilāk kahai ngasāsai. Laga arui ina khiwui vang leather li choose sāhaokhala jiakha va, leather hi, leather eina denim hiva iwui USP akhana. Arui ina khiwui vang hi choose sāhaokhala jiakha va, iwui first show chi ina, ithumwui traditional wui textile, handwoven textile singlaga sāi. Kha hina thāda exposure kachungkha samphanga. Ithumwui textile handwoven hiva thāda attractive sālāk kahai textile akhana. Kha arui technical construction liva kateokha flexible masānamana. Plus kasā apamliva feasible masānamana. Thāda miwui demand chi teokha kasaka. Chiwui vang eina ina next show li thāda thākhava, aja hi masāpaiakhava thākha leather eina try sāyangsa da yang, iva leather liva ningsanglāksai, kha chili first experiment sāi show wui vang. Thāda chi ina leather li choose sālaga 2014 li ina leather collection chi semai. Kha chi success sālāk kahai show akha ngasāi, chiwui eina thāda leather hi iwui USP thāda semkhuilaga thāda zatrāmaman da khaleina. Okay. Chieina ngasunda ara thāda, athang kateokhala nana nawui introduction li mention sāi, nawui Bollywood eina kathāda link ra, chi chi thāda detail sāmeida nawui accomplishment ya, nana sākahaiwui achievement, mai chotlāk eina struggle sākhuilaga kasāwui. Thāda ara yangkharāliva thāda sākhuida mi kaimiwui nawui struggle sā matheimana jila ya. Chieina nana chi struggle sākha nana accomplish sākahai chibing chila teokha thāda share sāngasakngailaga Bollywood breakthrough samkaphang chiwui chila. Arui thāda hāngu jiakha iva thāda laibak mahailāka. Thāda, right time li right person samphangai. Laga thāda opportunity la kachungkha samphang papamai. Thāda hithāda, hikathā opportunity samphang hila thāda katongali samphang machimnei. Kha opportunity kharā atam tharan, thāda right time grab sākhui chi. Thāda chilāknei. Arui struggle sākhala kachungkha sārā papamai. Chili mataimeithuida ithum hiva financially thāda weak sāhaoda thāda, ithum hi thāda, ithumna sākhangai, thāda athum kashungmeikar chi, mathāmeikar chi, tarākha lei papamai yang, kha ithumva thāda kateonao eina thāda, chili vākot kachuplaga thāda kapam, thāda ringkakā khangasai. Kha thāda laibak mahaida chili, ithumwui work, hard work hi thāda paid off kasā chili. Thāda athumna ot ningchānglaga, akhana ningchānghaiakha thāda hāngmaronlaga athumla, athum hāngmaronlaga, thāda chili ngavā papamai. Laga ithum hi thāda chili Bollywood wui alung chili vāzangki kaji saklāka. Kathākhala jiakhava, athum hi ichichāwui stylist ngavailaga, thāda ichichāwui link lingrok haowa. Khangateili mami machoshokngarokla. Kha chikathā chili crack vāsāki kaji saklāka. Kha thāda nawui ot chi unique sāphalunghaiakhava, nana hard work leiakhava, thāda chi vāzangki kajila chance la lei papamai. No, athang teokha mention sāhaida, Bollywood li breakthrough samphang chi, chiwui chi. Teokha hāng. Arui, iwui first ina sākhami hi, i tamdalei kha London Dreams wui hi Salman Khan wui sāmi. Kha chi ini masamphangmana. Kha iwui, ina chiwui thili, 2014 wui atam chili, 2014 wui show wui atam chili, ina letter kasing chi, Hrithik Roshan wui stylist na chili rātheikhui. Iwui show chi rāyangkhui. Laga thāda awui needs chi, awui Bang Bang movie wui laa chiwui, thāda, chiwui costume hi phāzat chamsai. Okay. Chieina iwui show chi theilaga thāda, iwui chi thāda chāpaida chili, ana tarākha khui papamai. Chi khuilaga thāda, iwui ot chi chili theikhuilaga, Hrithik Roshan iniwui ot sāngarum hi chiwui laa chieina haophoka. Okay. Laga arui Salman Khan nava, arui, Sultan movie, chiwui laa chili ina jacket akha khopmi. Chieina jacket chi ana ningyāngungnaida, thāda ningyāngungnaida awui jacket second costume semmi rifulu da IIFA Awards hi, 2000 Malayash. Chili IIFA Award vāra da awui costume mati phangā darkar sā chieina chi demand sāi. Chieina chi horzakta awui ningkachāng chi sāmi papam chieina ana ningyāngungnaida, ringphānaida. Aruiva iwui show, every show, iwui every movie wui, iwui stage performance wui, thāda katonga ina chi sāngasakra da ana ngashithai. Okay. Thāda chi anala thāda aja rāshungda thāda amang thāda demand sāpam ili. Oh, okay. Ai, ringphai, laga ithum vangva mai kakānna jiakha ithumwui mina hithāda Bollywood hiyākha kahak industry li vāzangki kaji, thāda mangshong thāda leida khalei alungli nali, A-lister bingwui eina thāda ot sāngarumngasakda khalei sā ithum vangla thāda mai kakā kala proud moment akha ngasai, ringphānai nana hithāda ithumwui, imaramwui thāda aming phaongasak kaji kaji ya, thāda chi ithum ringphālāka. Hiwui alungli thāda ithum cities li pamzatda khalei ot thāda profession ngatei ngatei sāzatda lei. Hili challenges thik lei papamra, athangla mention sāi. Hili, nali hāngngasakngai jiakha khangatei field wuilila thāda apong ngatei ngateida sāda lei ya, not only designing kha chili survive sāki kajiwui hi, thāda nawui experience athishurda nana hāngkhangai, thāda arui ayarli pamlaga, ara khangateina ithumna mingle sāki kaji mara, thāda ithumwui mi maningthu, chieina chili challenges la leira, culture ngatei, mi khangatei, chieina chiwui kathāda survive sāra, kathāda laga chili na success sāngai kha kathāra kaji nawui experience athishurda share sāngasakngaida. Arui matailāk eina mina sāda, thāda inspire sākhuilaga, awui success chi yanglaga, thāda sāngainai da kasā akha lei. Kha nana interest leiphalunga sākhangai. Nawui interest nana thāda interest maleila thāda awui inspire kasā chimang china kasā chiva success sāki kaji saklāka. Arui nana chithākha ot sāvāakhava kasak kharā atam tharan, na struggle kasā kharā atam tharan, na makhangasarsāmara. Give up sāpai. China matailāk eina nana sāngai chi thāda interest maleiakhava thāda lasting la masāpapamla yang. China aruirui iwui shong eina hānglu jiakhava, arui success sāda khalei hi ina iwui otli thāda faithful sālāk eina sārāshungda lei. Thāda ot chili ot sālaga, thāda aruiruiwui ringkaphā chimang chili makharumla thāda otpa chili main sālāk eina chili focus sālaga, sākharā eina thāda success sārāmamānda khaleina. Ai, mashunglāka thāda ot kasā chili passionate sāhaiakha ya, chiwui success. Tamkhuida leira nganāda khaleibingla mai ithum thāda pheisā runa fame pali mangahomla nawui otpa chili, nawui talent leida khaleipali passionate sālāk eina sāsa ji. Laga thāda nawui work structure wui hila teo theingai ji. Thāda na ot sāda lei mai as a designer theina hi deal sāhaiakha, thāda na arui designing kasā hi, thāda aruiwui athang Bollywood thāwui sāmida khalei hi, thāda full Bollywood movies thāwuiva kathā, chiwui thāda full movies thāwui kasā khami leikha, or maningakha thāda nava, thāda nawui ngateida thāda stick sālaga leikha, chithāwuila theingaida khalei nawui thāda work structure pa chi ya. Arui full movies role khuikhavai hi approach la sāi. Kha khani kathum lei kha success masāthui. Movie pa chi tacham eina masāthui. Chieina movie pa chi masāmada chi tanghaowa. Kha ina sārāda khalei hiva, matailāk eina stage show kathā, okay, movie la, laa kathāwui, chili costume darkar sābing chi, laga athumna, athumwui costume chi thāda ready-made masamphangki kaji, or thāda aruirui masamphangla leida khaleibing chi, chikathā chi ina customize sāmipamma. Arui ina iwui struggle sāda khalei akhanava, arui order khuipamhaida, ina thāda iwui collection thāda ready-made semki kaji saklāka. Ina mila machungmana. Thāda mi chat chiko shikhamang lei. Kha china order pali focus sāthuihaida thāda ina ready-made semhaisa, ina expand sāsa jila thāda kachot tarākha lei. Okay. Akhanava arui thāda ithum ayar ngaleili pamlaga mai aming khalākha mathālāk eina limelight zatlei, phaolāklei, ot sā, thāda ithumwui khaowa, hivākla pamlaga, ayar hili pamlaga boom la, thāda grow sāngasakngai, kha thāda challenges leira jiakha nawui deal sāda khalei chieina hili, chieina chiwui chila teowa thāda share sāngasakngai jiakha, hili thāda ungpamngasakngai marakli ya, nali hili ungpamlaga hi thāda ithum hilila hakmeida shoksākha chila challenges leida leira, chieina chi nawui plans kathā hili nawui thāda hivāk ungpaiwui or chiwui mathā. Arui rammak hili ungki kaji hi chaka confident maleina ranga aruiruiva yang. Kha plan va semra. Thangkha mathangkhava thāda ungphalunghaora. Kha atam chiva mangaramna. Kha arui chang hiva thāda income thāda confident maleina ranga. Okay. Mai thaklāk eina ungpai, ithumla chi kakhaona. Chithāra. Kha mai athangla kahāng thāda struggle leifre jiakha nana deal sāda khaleina hili market pa chi makhaleiwui challenges la leipapamra ya. Mai, ringphai thāda khararchan nganākhui, interesting sālāklei, inspiring sālāklei. Nawui shong eina, thāda aspiring designer, youth, thāda khanuithot designing li interest khaleibingli, nana message mikhangai kala designing, designer akha sāra jiakha khi skill leiphungra, khi qualities leiphungra, kaji hila share sāngasakngailei. Designer akha sāra jiakhava interest leiphungra. Fashion li interest leiphungra. Thāda passion leiphungra. Hard work sāphungra. Chi masāakhava thāda success sāki kaji chi chance teolākda lei. Laga chili thāda arui akha designer akha sāda, kathāda exposure kathāda sāra khala jiakhava, ithumwui vangva show maningla exposure sākhavai apong maleimana. Chieina show himang hina thāda exposure sāngasakra. Chieina show hiva thāda, iwui vang eina hānghaowa. Arui every year show kasā hi darkar sai. Show masāluiakhava thāda, ithumwuila thāda gari kazat thāna. Gari zatlaga petrol kupaiakha thāda han refill kasā thāda yang. Chieina thāda every year, every season masārasālala thāda every year show kasā hi darkar sāra ke. Kha ithumna masākhararla kachungkha leipapama. Kha designer akha sāda show va hiva important sānai. Exposure masāla, show masāla, thāda success sāki kaji, thāda tapmeikharda sāsāra kha tapmeikharda sāsāra. Show sāakha thāda, thakmeikharda mina kathei samphangra, thāda nawui brand chila thāda thakmeida hakmeipai. Buyers la chungmeida samphangra. Okay. Ningshire, note sāda leira da sāsanga viewers bingnala, bottom line va, hard work sāphungra ya, okay, exposure hi darkar sāi kaji ya. Laga chieina ngashunda kateokha akhana, hiwui, thāda, ayarwui eina hiwui, ithumwui ramvakwui eina ya scope hi kathāda chiwui. La teokha da scope jiakha athang hāngthāda me, market va chili mathāmeihaola hili malei chieina kha aruila khanuithot thik leilei chieina chili challenges leiki chili hili na thāda advice mikhangai. Arui hivak sākahai chila thāda sāpaida tai yang. Kha thāda chivakwui thāda kahak thāda expect va masāpapamra, li sāakhava. Kha teomeida haophokhuilaga thāda, ithumwui vakla thāda mi masangkhangai, maningchāng malei, maningchāng makhalei maningmana. Thāda tarākhala ningchāng papamei. Mi hiwui aruirui hili leida khaleibing thāda, demand wui, needs wui athishurda chiwui, budget wui athishurda, semmisi chiva thāda ungtākapaila tarākha lei. Chieina aruirui, iwui vak eina kathāda hivak struggle sākhala jiakha hivak thāda, hivak kasā hi thāda, iwui vangva thāda, chili client chi thāda manothākapai. Thāda iwui order, iwui ot pa hiva thāda urgent mang eina sārai, sārāshungda khaleina. Thāda movie kathāwui, TVC kathā, ad kathāwui, stage show kathāwui hiva thāda, aja akhama lang langda sākhuisaida thāda ili athumna chili occupy sāhaowa. Chieina hivak pa hi atam mamishokrarki kaji chi, chi challenges lei. Arui, kathāda hivakla sāpaikhala jiakhava, thāda hili base sālaga sā chila sāpai, arui, ithumna maungmada, maungsāmada, thāda makatheila, thāda kachungkha lei. Arui ina thāda, nathum katongali hāngkhangai yang, thāda ithum hi support kasā darkar sānai. Support, na i support masāakhava thāda, ithumna chiyākha kakashung apamli thāda athumwui alungli vāzangki kaji saklāka. Kha na iwui support wui through eina vāzangkapaida lei. Kathāda support sārakhala jiakhava, thāda support kasā kachungkha lei, sāngai kachungkha lei. Kha kathāda chitheilakhala jiakhava, thāda aruirui, thāda effective sāmeithuida khalei. Thāda social media yang, thāda Facebook maninglala, Facebook hiva thāda, Facebook pa hiva thāda secondary na. Kha Instagram hi matailāk eina Instagram hi suggest sāngai. Thāda Instagram hi ithum huilāk eina rāsingphoka. Kha business nana thāda nawui profession akha choose sākha sāra jiakhava thāda sāphungra. Thāda Instagram hi thāda explore chungmei sā, idea chungmeida gain sākhui papam. Laga ithum kathāda support sāngarokra jiakhava, na i kathāda support sāra jiakhava thāda Instagram follow sākhangarok. Example akha hāngga. Ishi Tangkhul katongkhana, khanuithot katongkhana, thāda mi akhana sāda khalei chili support sālaga follow sāsi jiva, awui kayākha mangā vāra. Laga awui mangā khavā, awui, thāda example akha, awui follower increase kasā china thāda, aruiva mibing hiva, thāda ithumwui chiliva, thāda otli thāda awui ot hi kathā jiakhava thāda direct Instagram va zanghaowa. Direct Instagram website va zanglaga thāda search sāngarokka. Thākhava thāda, ithumwui mi thāda hupvana thāda support sāsi jiva. Mi akhana sāda khalei awui ot mangā chiva thāda tarākha thaklāk eina boost sākapai akha ngasai, ishiwui Tangkhul community va kachungkhana. Mayangkahaikhava thāda, community kachungkhala leipapamma kha ithum Tangkhul thāda kachungla maleimana. Chieina iva thāda, katongkhali hāngkhangaina yang, akha eina akha thāda support sāngaroklāksa, mi akhana kaphā kasā atam tharanva da hāngngai. Chi khamataina. Ithum katom khangarok hi darkar sālāka ja. Ningshiya nawui opinion kala nawui suggestion, message mikahai chi ringphānāya. Ara thāda ina, ara mai khararchan kupsang mamanda, ishi Vaiphungwuili akha ngahānngaida leiya, na kayākha theilei kaji ya, thāda, mai ishi film industry na, thāda nana Vaiphungli, suggestion mingai, feedback mingai hāngda. Maiphungva thāda ina kathei shāva shāchinga yang, Mumbai li kaka chi. Wai. Kha movie va khi mamei kachiwui maphaningungrarmana. Kha tarākha shikaira. Thāda Maiphungna arui hithāda sāda khalei hithāda, ithum hithāda, film industry hithāda, thāda big step ithumwui vangva thāda yang, thāda challenges kahakana, kha thāda hi, ili hānglu jiakha iva appreciate sānaiya. Thāda, hikathā hiva thāda naodala rāphalungki kaji, chieina thāda nashina thāda hithāda haophoklaga, hithāda step khuilaga thāda, arui ina kashā thāda red carpet kathā einala thāda, premiere launch kasā chi. Thāda chi, thāda chikathā khuirā, khuiung mamanda khalei chila, thāda mathānai. Ningshinaire. Thāda atam chida thāda mai ithum apong ngateiteida feel, ngateiteida ot sāngarumsālaga katomngaroksa, chi hāngngaida leiya, nathum katomna darkar sāra, thāda ithumla katomngaroksa, chi hāngngaida lei. Ringphānaire khararchan sākhangarum. Kha ara, ishi rapid fire question leilei ko, question tharā leilei. Chi thaklāk eina ngahānkāmilu, chi gift hamper leida khaleina. Na, haophokhaosa ya. Sure. Rimeikapta nawui ringphāmeikap chi moment akha hānglu jiakha. Arui, iwui maid mina sangzat chiyang. Okay. Thāda chila ringphā moment akhala ngasai. Okay. Okay, thākha nawui mirinli regret sākahai maleileiakha, akha. Tarākha lei. Yeah. Kajiva kan. Okay, ai thāda katonga shokda khalei phākahai sārna. No. Okay. Kha nawui vang, thāda nawui mirinli sakmeikap kaji khi, thāda otla hāngpai, mila hāngpai, thāda anything, thāda nawui mirinli yang sakmeikap kaji akha hānglu jiakha. Nana sakmeithuida kakhui. Thāda chi iwui mirinra. Nawui mirinli. Nawui mirinli zai chieina, it can be thāda ot ranu or thāda anybody, thāda mi khangatei ranu. Iva, thāda iwui ot jihaomei. Okay. Na Tangkhul film mayang? Tangkhul, thāda favorite Tangkhul movie akha hānglu. Or, favorite meaning sālala nana yangkahai eina thāda phaningkhangai akha. Kacham kakathar. Any movie, thāda old, new, thāda makhai. Thāda nana ningchāngmeikap chi china kha. Malai. Aga rila. Na movie mayangla. Okay, thākha next question. Chieina ina khi mamei hāngre chang. Okay, khi mathāmana. Nawui vang fashion hi khikhala jiakha thāda word akhana describe sā jiakha thāda, what is fashion to you jiakha? Akhamang eina mahāngpaimana. Ai, khi mathāmana, mahāngla liner eina hāngpai. Fashion hiva, thāda, thāda eina comfortable. Laga confident. Okay. Thuikahai atamli thāda khepmeikap kachi incident samphangkahai akha share sāi. Arui tamda leilaga, college tamda leilaga, arui ithum ishi college bing chi Pune li tai, okay, fashion show vang. Okay. Tālaga arui Asif, khikha model bing chi Asif Foy model pa chine. Okay. Asif da ho chieina iva iwui ming Asif. Atam pana mispronounce sākahaina da. Asif da ho chieina, ai, Asif majimna iwui aming Asa hoi da ina. Ana nali khangna da correction vāsā. Iva ili khangna da. Okay. Chieina ili, ali kapan thānna hili da yang, thāda ishiwui kathānabingli athum pana kharar thuihaowa. Okay, nawui idol hānglu jiakha. Who is your idol? Alexander McQueen sāsai. Okay, sāsai jiya. Sāsai. Okay. Ai da, thākha, na, last question. Shimwui eina kashok tharan ya, thāda, na, thāda mandatory sākaphung kazat ot akha. Thāda chi mazangakha na makashok kyang. Iwui hairpin eina scarf. Okay. Trademark ya. Ai, ringphai chili kupsangngai question. Between li teokha class ai, mung hāngkabing chi homework sālaga hāngrasāna. Ringphānāira ya, thāda, khararchan sākhui chi thāda ithum vangda, thāda inspiring sālaga thāda theikhangarok, thāda opportunity samphang chida luida ningshihaira da hāngngai. Laga viewers yangda khaleibingna da ringphālāk haira da sāngai thāda, nganākhuikahaibingna da yang inspire sāda leira sāngai. Latluida katonga viewers li ningshihaira da hāngluida leiya. Nathum katonga safe sālāk eina pamsālu laga YouTube channel, ishi YouTube channel subscribe masārangda khaleibing china subscribe sā chi mamalaimilu, kala share sāmilu da hāngngaida leiya. Then ngasida ithum thāda rākhara atamlila atam chida katom mingarok singse da hāngngaida lei. Stay safe. Ara wui ina nali gift hamper miphai lei, leida na mang sālala.